Et l'actualité, c'est aussi cette violence terrible en Afrique du Sud. Aujourd'hui, des hommes ont pris d'assaut un foyer de travailleurs dans la capitale Pretoria. 12 personnes ont été tuées, 13 blessées. On ignore pour l'instant les motivations des assaillants. Les explications avec Samy Cusin et Eric Destiné. Les corps sont transportés un à un hors du local où s'est déroulée l'attaque. Vers 4h30 du matin, 3 hommes armés sont entrés dans un bar clandestin où se réunissent régulièrement les habitants de ce township proche de Pretoria. Ils ont ouvert le feu et le bilan est très lourd, 12 morts et 13 blessés. 3 young children that are forming part of those that are deceased, the youngest being 3 years of age. We've also got a 12-year-old boy, I think it's a 16-year-old female as well. Ce n'est pas la première fois que la violence armée gagne ce quartier. Les habitants se sont plaints à plusieurs reprises. About a year ago, we lodged complaints and raised concerns about the fact that the police station was locked up at night and people couldn't access it. There's no working street lights in this area. This is a dangerous community. Mais plus largement, ce sont ces bars clandestins qui sont pointés du doigt par la police. Des lieux théâtres de nombreuses tueries ces dernières années en Afrique du Sud, souvent liées aux gangs armés et à l'alcool. These illegal shebeens are really giving us a problem as the police, because a lot of murders are being reported at these illegal establishments. And between April and September of this year, we actually shut down throughout the whole country 11,975 of these illegal shebeens. Sur la même période, 63 personnes ont été tuées chaque jour en moyenne en Afrique du Sud, selon les chiffres publiés par la police nationale.